Jai Masih, aro ami ahi ase aji Sam laga na ekta Isor laga kotha baat kuribole. To aji to moi ekdam Isor la Bible puri puri kena ahisile. To na, Jonah na, apni khan bi jani ase, Jonah. Jonah la kitab ami khan purise. To yate iman na danger, iman bhoi laga na, mon kapibo laga na, aji yate Isor para na, Jonah ke etu desh te na, Tarshish desh te taike pathaise na, etu desh te Nineveh koi kena ekta desh thakise, tate jabi, etu desh te bishi pap hoi kena ase, bishi manu khan nohoa hoi kena ase. Etu desh te jai kena apni Isor laga, moi laga kotha khan kobi koise. Hoile bi etu desh te kun jabo? Aya, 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 etu desh te moi najabo Isor. Etu desh te iman danger, danger manu khan ase. Notun manu jaile tate morai de. Iman matlab khatam na desh, danger desh. Na, hunile bi iman danger, sob etu time te world te etu record thaka desh ase na etu. Etu te mota mota shadi kure koi, maiki maiki shadi kure koi. Etu time para olaise tate de, ami khan Bible history purile dikhibo jabo. Aru etu desh te toh iman biya manu thakise koise toh, tai toh hobo jabo koi kena rati te na Isor ke thokai kena tai polaisile na, apni khan bi jani ase kotha toh na, tai jai kena na etu noha nao te uthi kena tai Tarshish te polai thakise tai na, hoile bi Isor sai ase toh, kot polabo paribo na. Etu juntu tai nao te uthise, etu nao te hawa pani dangor olai kena na, aji etu desh te, etu jaga te tai ke na ekta asurit tate bi ekta ghotna hoise toh na. Aji etu nao laga driver khan, malik khan, eman dangor pani aise, hawa khan aise na, nao toh enika enika giribole nishina hoise. Taikhan mal saman bishi loi jai thakise, etu saman khan sob taikhan giribo koina sob philai dise na. Hoile bi nurukhe, aru kala kala koina pani toh ahi ase. Toh etu Jonah toh aram se humai thaki ase koise. Toh manu khan, sipai khan ke koise, "Etu manu toh aram se humai ase sir, tai toh hoile kinika manu ase oh, ami khan iman yate Isor ke pratna kuri ase, tai toh aram se humai ase niche la room te," koi kena, "Jaldi uthabi tai ke," koi kena tai ke mati kena anise. "Apni kinika manu ase? Apni iman ami khan muribole ase, apni toh aram se humai ase. Kile enika hoise?" koi kena tai ke hudise toh. Toh tai toh koise sida sidi na, "Etu moi nimite hoise. Apni kon ase?" koi kena hudise tai khan na. Toh moi toh ekta Isor laga evangelist ase, Isor laga das ase. Etu para moi ke etu biya desh te, Nineveh koina desh te tate jabi koi thakise. Toh moi toh najai kena polai kena ephale Tarshish phale polai thakisile. Etu para moi ke enika aji enika nao te enika Isor para kuri dise koise. "Aya, hoi na ki?" koi kena. Toh piche te, "Toh etu kinika kurile hobo?" koi kena tai ke hudise. Toh moi ke uthai kena pani te philai dibi koise toh. Toh tai khan sob bhoi khaise. "Hait, etu Isor laga ekta evangelist ase. Ami khan tai ke pani te philai dise koile aru tai la Isor para ami khan ke nacharibo," koi kena aru bhoi khaise. Toh piche te toh upai nai. Toh etu Jonah para koi kena, "Apni khan moi ke philai dibi, apni khan bachi jabo. Ami nimite etu nao te enika hawa pani ahi kena ase," koise. Toh tai khan Isor ke pratna kuri kena uthai kena pani te philai dise. Toh pani te phila logo logote thanda hoi jaise na, hawa bi rukhise, pani bi rukhise de. Etu nimite aji tate la manu khan bi na, hosa Isor ase tai laga na, aji hosa tai mana laga Isor ase koina tai khan bi prostab kurise koise, Isor ke na biswas kurise. Toh ki hoise? Toh Isor para mas pathai kena tai ke khai dise na, khai kena moribo dia nai toh. Tai ke ekta nodi kinar te loi jai kena bomi kuri kena philai dise. Aro tate para aro tai na, mas la pet bitor para tai toh prostab kurise, "Isor, ami ke apni tate jabole koisile, ami polai thakise, hoile bi apni toh moi ke na enika kura laga ase. Moi ke maaf kuri dibi, moi ji hoile bi moi ke olai dibi bahar te, moi jai jabo etu desh te jai kena. Morile bi apni moi logot thakibo, moi bhoi nai, moi apni la Isor la kotha kuribo," koina tai ke pathaise toh. Etu piche ja piche te toh hoile Tate punjise, tai jai kena to ekdom 3 din, 4 din lagise koise, etu jaga bera bole na, berai kena sob jaga sai kena. To tai to 40 din pichete etu desh to khatam kuribole ase Isor pra. Etu desh to pura jiu giri kena juli jabole ase, khatam hobole ase koi kena halla kurise koise tai. Ek din to din bhar halla kurise. Manu khan pagla ase neki etu manu khan sob hasi ase. Aru next din bi enekai koi koi na, enekai halla kuri ase koise. To manu khan to sob, "Tumi kun ase? Enekai yate ahi kena phaltu kotha kile kuri ase?" koi kena tai ke halla kurise to. Hoile bi tai to hoile, "Moi phaltu nohoi, moi Isor laga das ase. Moi ke eneka eneka desh para, eneka eneka jaga te Isor para warning dibole pathaise. 40 din pichete etu desh to khatam hoi jabo. Etia pachatap kuribi koi kena moi ke pathaise," koi kena. To kunba to na biswas kurise. To halla hoise, sipai khan bi aise, guard khan bi aise, etu kotha hunise. To eneka kuri kuri 40 din koise to 20 din hoi jaise na. 20 din te to bishi manu to tai la kotha biswas kurise, ki bishi manu to biswas kora nai, adha manu to na. Aru bi eneka kuri kuri 10 din hoi jaise etia. To 10 din howa pichete etu kotha raja la muk te jaise, kan te jaise. Eneka eneka manu, eneka eneka manu to halla pura hoi ase, etu dunia te sob eneka manu sob bhoi khai ase. 40 din pichete etu desh khatam kuri dibo koise, Isor Jehovah para, Jehovah para eneka koise koi na. Kun ase etu manu? Kot para aise etu manu koise. Tai tu eneka eneka ase koise de, tai la story tu. Mas para bi tai ke khaise koise na. Tai Tartas te, Tarsis polai thakise koise. Tate bi tai noha te, nao te bi bishi manu eneka hoi kena etu tai khan manu khan koi ase na. Tate la manu khan pani te philai dise. To hawa bi rukise, sob rukhi kena nao la manu khan bachi kena jaise koise. Tai ke tu mas para khaise, mas para khai kena yate bomi kuri olai dise, aru yate etu desh te aise koise de. Etu huni kena Isor tu, raja khan tu olop mon te doubt lagise, bhoi lagise na, hosa bi ase na ki koi kena. To piche te to hoile tai khan bi ki kurise, raja para hukum dise na. Etu bishi din nai to, etu to 10 din hi ase. To raja para sob sipai khan ke koise, pathai kena koise. Aji para 7 din na, kun bi muk te pani nahalibo, kun bi, kun jiu bi nojolabo na, ami khan sob Isor ke apni nijor nijor la pap ki ase, maaf mangibo. Aru khali manu nohoi, saguli, ut, janwar khan ki ki ase, gauri, guru, sob saguli khan ki ki ase, sob ke pani bi nidibo, dana bi nidibo. Sob 7 din tak ami khan fasting lobo koi kena fasting loise koise. To 40 din to pura hoise, 40 din piche te koise to. To Jonah to hoile, tai to etia to khatam kuri dia nai koile to manu khan tai ke morabo to na, thokaise koi kena, misa koise koi kena, tai to advance polaise koise, advance polai kena ekta pahar opor te jai kena bohi kena sai thakise lukai kena na, Isor ke pratna korise, "Isor, ami to polai kena aise, etia khatam kuri dibi," koi kena koi ase koise, pratna kora na. To iman gorom rod dise koise na pahar opor te, to Isor para mor tai ke dikhise, iman humabo napare gorom para na, to Isor para tai ke na, komora ghas ekta olai dise koise, ekdom na, 1 minute te komora la ghas dangor olai dise koise. To ghas laga etu chaya para na, tai to moja para humaise koise. To Isor sai thakise koise, "Are, etu manu to ghumaila hoi jaise na, humai to humai ase, uthai nuthe," koi kena Isor para aru next din te etu ke poka pathai kena, kira pathai kena, etu ghas to sob khabole dise koise. To kira khan khai kena ghas to suki jaise koise. To uthise, iman posina posina gorom para, "Are, moi to iman moja para humai thakise, Isor para aru moi ke to eneka kuri dise," koi kena iman gussa hoise koise. "Isor, moi ke to morile bhal asile, moi morai dile bhal ase, iman dukh kile di ase," koi kena. To Isor ke khong hoise koise. To Isor para koise koise, "Toi sabi, toi etu komora ghas toi lagabi nai na, etu komora ghas to moi para 1 second para moi olai dise. Toi aram para tai la pata la chaya te toi humabo parise na. Aro etu komora ghas to aro moi para morai dise na, next din te aro suki jaise. To etu nimite toi iman gussa, hoi na nohoi? Aro etu yate etu desh te na, Nineveh laga desh te kiman 1,20,000 manu na, moi para nijor saas di kena bana manu, moi nijor hath para bana manu, etu ke kineka moi morabo paribo? Moi la mon pathor nohoi to," koi kena koa time te, "Oh," koi kena Isor ke tai ekdom na, etu janise koise, bhal para buji parise de. Etu la kotha ase, kile mane Isor toh hoile Muslim, Hindu, murti puja kora, tika puja kora, ki ki kora, Buddhist ki, sob ke bi Isor banaise toh na. Hoile bi, piche Abraham, Isaac, Abraham, Noah la khandan para enika ei, so eki thakise poila na, enika hoi kena jaise toh na. Aji ami khan yate Bible te puri sai na, manu khan murkho thakise koise, sorgo punjibo lagibo koi kena sob mili kena ekta tower banai kena tower te uthi banai banai jai thakise toh, hai na? To Isor saise, are etu khan toh hosa bi eman banai banai uthi ase koi kena Isor para etu din te Isor nohobo, enika korile nohobo koi kena sob ke na, Garo ke Garo la kotha, Sema ke Sema la kotha, Miya ke Miya la kotha, Bangali kotha, Bihari kotha, jat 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 na kotha olai dise na. Ami para apni ke ki kowa toh tai nobuje. Aru ekta ekta nobuje. Anibi koile na, ki kotha koi ase toh enika na, enika kuri kena sob koi na bhag kuri jaise toh. Etu nimite aji Isor toh ami khan ke kiman morom kuri ase de. Postap kuribole, Isor ke chinibole na, aji ami khan ke enika time di ase. To ami khan etu Jonah laga na, etu part kuri kena aji ami khan na, etu ami khan shortcut, shortcut, shortcut koi ase de. Khali history bhal para koile na, etu phat khatam nahobo. 2-3 ghonta lagibo na, etu la bhal para kahani history koise koile na, Jonah toh kot thakise, kun la bacha ase na, kun bosti laga ase, etu khan sob koile toh bishi lamba hobo. Etu moi shortcut koi di ase apni khan ke na. Hoile bi aji sabi Isor para sabi, etu 1,20,000, etu 99 days toh bachi jaise toh na, Isor para toh khatam kuri dibo koise toh. Etu para Jonah ke pathaise toh. Hoile bi Isor para toh tate la manu khan postap kurise toh. Raja tak bi 7 din tak pani muk te nahali kena keneka hobo? Ami khan 1 ghonta aji phujor la bhat kha nai koile, sham te bhat nakhai nomabi toh apni keneka hobo? 7 din muk te pani nahala keneka hobo? Thik, thik, thik kapi kena na bhoi para. Bhoi lagise toh, kapise toh. Sob manu. Rendi baji kora khan, chor kora khan, aji mara mari kora khan, hodai manu ke thoka khan, jealousy khan, dhoni manu khan, crorepati manu khan bi thakise tate na. Pap para kamaise toh poisa toh. Etu bhoi lagise. Etu toh muribo, muribole toh kunu mon nai toh na. Etu tahan sob 7 din, Isor, ami khan papi manu ase. Ama laga pet para papi kurise, na, pap kurise. Ami khan ke enika enika khobor apni janai dia toh kiman bhal. Ha? Isor para kobo na ki desh khatam kuri dibo kene nokoi toh. Etu time te koise, janise toh. 40 din te, 40 din te India khatam kuri dibo de koile toh jiman eta mudu khai manu khan bi sob sari dibo toh na. Sob manu sari dibo toh, sob balasta ahibo toh. 7 din ki ek hapta hi bhat na, 10 din bi bhat na khabo toh. Fasting lobo toh, nijor pap sama mangibole na. Janai dise koile toh. Hoile bi etu time janai dise toh. Janai dia para toh sob manu na, pochatap kurise. Toh sob etu desh toh bachai dise de. Toh etu tak bi ase etu Tartas desh toh, etu 99 desh toh na, etu bi ase na. Etu nisina ami khan bi na, aji toh Isor toh ami khan ke sansar te ahi kena mori kena jaise, hoile bi etu time sob manu jani ase, hoile bi etu toh Isor toh, etu toh Isor moi kali ahibo de, na, porsu ahibo de, aji rati ahibo de, bi nokoi. Chor nisina ahibo koise toh. Hoshar thakibo lagibo de, ami khan sabi. Aji rati te kotha kuri ase, pat mori jaise koile toh na, ami khan bhal thaki kena, Isor ke maaf mangi na, chama mangi kena, ami khan Isor ke ekdom biswas kuri kena, aji din bhar ami kun ke mon bikhaise, kun ke moi biya kotha koise, kun logote moi ki koise, kun logot jealous kurise, etu sob bhabi bhabi kena, kali ki koise, porsu ki koise, kuntu didi ke moi biya kotha koise, kuntu sathi ke moi biya kotha koise, moi la ama ke ki biya kotha koise, moi la bhai ke ki biya kotha koise, moi la didi logot ki biya kotha koise, etu sob na memorize kuri kena ami khan pochatap kuri kena aji rati etiai apni khan pratna kuri na maaf mangi na homaise koile na, phat apni muri jaise koile, aji rati hosa laga bi andha garang gurung garang gurung kuri kena Isor ahi jaise koile toh ami khan bachi jabo toh na. Kile mane maaf mangise toh, chama mangise toh na. Isor toh koise toh, Sorry koile to moi to bas, sorry kuri dibo. Eneka ase de, etu nimite apni khan sob manu etu aji la message to mon di kina na, aji tu na, 99 days laga manu khan na, 1,20,000 manu keneka posta kurise, 7 din tak na khai kina bachi jaise na, etu nisna ami khan bi na, mon te biswas kuri kina Isor ke na, hoi, manu ase, giri jai na, ketiaba ketiaba jhagara bi hoi jai, ketia ketia muk para biya bi olai jai, Isor bi jani ase na, ami khan manu ase to na, Isor nisna to ami khan naparibo, hoile bi maaf mangibole chance to ase to, muk to ase to na, maaf mangibo pare to, sorry to kobo pare to na, etu ami sorry kobo lage. Sob time te ami khan khali sorry koile nohobo de, apni din te 10 bar apni ke manu ke maribo aru sorry koile to nohobo. Ami khan nokoribo lage eneka golti to. Ekbar sorry koise koile to, het, etu to biya ase de, koi kena ami khan na, mon te bhabna ahibo lagibo na. Het, moi ki hodai hodai maaf mangibo naki Isor ke koi kena ami khan etu biya nokoribole age te ami khan etu Isor ke bhabna koribo lage de. Eneka bar bar golti bi nokoribo lage. Etu ek kotha ase de. To moi iman te rakhi ase. Aji olop lamba hoise de. Moi ke khama kuri dibi. Aro kun kun bi etu hunibo na, hunibi, bhal para huni bujibi na, ki ase meaning to na, etu Job laga kotha, John laga, sorry, Jonah laga, yate 1, 2, 3 na, three part ase de, olop bi ase de, Jonah laga de de, 1, 2, 3 ase. Etu sob apni khan puri kena sabi de, kiman bhoi laga, eneka kapibo de, Isor laga warning sabi. Eneka kapibo aru asurit kam ki ki kurise. Tai ke nao para, jahaz para philai dise. Tate la manu khan bi Christian hoi jaise to. Isor ke biswas kurise to. Bap re, bap re, bap re. Eneka, eneka na, dubibole nisina eneka hoise to. Pani to eneka, eneka kuri ahi ase to na. Nami, komti bole kothai nai. Tate la manu khan bi na, bhoi para aji to sob ami khan moribo koina khan prostav kuri ase to. Hoile bi Jonah para ki koise? Bhoi nokoribi, ami ke pani te philai dibi. Moi la Isor para moi ke biya pa laga ase na. Takhan Isor ke pratna kuri kena philai dise, Isor, moi ke khan ke pap nidibi de, tai philai dibi koise, ami khan te philai di ase de, koi kena philai dise to. To philai piche to achanak din to clear hoi kena ahise, hawa bi rukhise na, pani bi pura rukhi jaise. Tai khan ekdom lean down kuri kena ekdom di pratna kurise. Aro tai khan sheep khan na, bhera khan, ekdom di boli chorai to na, boli khan chorai na pratna kurise. Koise, "Isor Jehovah, apni hossa bi Isor ase. Ami khan aji apni ke dikhise, ami khan la suku khulise, ami khan la bitor laga suku khulise, Jehovah. Ami khan aji para apni ke biswas kuribo," koi tai khan bi sob tate thaka khan kiman 30, 40 jon man thakise to na, sob bi tai khan la suku khulise to na, Jehovah ke biswas kurise de. Etu real kotha ase, film nohoi etu, etu dunia la kahani nohoi, etu real kotha ase. Puribi, biswas kuribi de. Jai Masi, good night, sweet dreams, sob ke de.